asikwazi ukuzibhatala ezo nto, asikwazi ukurenta njengobufuna abezindlini zethu sirente. Abantu abaphila nokukhubazeka eMthatha ngamaxhoba empatho gadalala benyanzeliswa inhlawulo yemigulukudu ngelithi baza kubakhusela kongqala intloko. Government is working diligently and collaboratively to meet all of the deficiencies identified. Ayathandabuza ingqikelelo yomphathiso wezimali amanye amaqela aphikisayo ukuba eli lingashenxiswa kuluhlu lamazwe agqwalisekileyo phantsi kwe-Financial Action Task Force kwasebutsheni bonyaka ozayo. Molweni makhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Abantu abaphila nokukhubazeka eMthatha eMpuma Koloni ngamaxhoba mvanje empatho gadalala banyanzeliswa inhlawulo yemigulukudu ngelithi baza kubakhusela bangahlaselwa ngongqala intloko. Amanye wamaxhoba waboni wambi aweva. Lamaxhoba athi anyanzeliswa nikezele ngezitshixo zendlu kwimiguvela wona aphuma phele ukuba ayoyiswa kukuhlawula. Thekiswa kwabantu abaphila nokukhubazeka abangaboniyo kunye nabangevayo kuthathe olunye unyawo kummandla waseMthatha West kwiindawo eziquka iKhrizane, Slovo naseMandela. Kutyholwa ukuba abantu abazibiza ngokuba bajongene ukugcina ucwangco banyanzelisa ukuba kubhatalwe imali. Xa ungayibhatali kutyholwa ukuba banyanzelisa izitshixo zendlu. Asirhaleli ngosifuna basodwa sasicinga uba kangangexesha abahleli lona apha baza kusamkela basazi uba singabantu, basazi uba nathi into ezithile siyazideserva, basihloniphe nathi sibahloniphe. Abahlali abaphila nokukhubazeka bathi ulwaphulo-mthetho ngakubantu abakhubazekileyo lonyukela phezulu usuku nosuku. Bathi basikhusela kumaphara, so masibhatala inyanga nayinyanga protection fee. So asikwazi ukuzibhatala ezo nto, asikwazi ukurenta njengobufuna abezindlini zethu sirente. Siyacela ke mhlekazi lemethele maye kubantu abakhulu abanevu bangene kwesimnyama isela. Iinkokheli zomthonyama kulo mmandla zithi ezi zityholo abanakuzivuma kodwa kangexesha linye bengenako ukuba baziphike nanjengoko besithi akukho mntu uze ngaphambili weza nesikhalazo. Ndaqhawukana nabo ngoko khange baphinde babuye ke kum bathi bayahlukunyezwa bayakhutshwa ezindlini. Isebe lezentlalontle ephondweni lithi lo mkhwa ufuna ukukhalinyelwa. Umphathiswa ememelela kuluntu nje jikelele ukuba ngaba lube sisiqobo esawusoloko sikhusele aba bantu. Okwesibini, eli linyathelo lolwaphulo-mthetho, inyathelo elimdaka. Kungoko simemelela kumagosa omiliselo lomthetho aqinisekisa into yokuba ngaba qubisana ngobungqongqo kufanelekileyo ngakubantu abenza esi senzo. Abatyholo abahlanu sele benqakulwe bavalelwa ngamapolisa yaye kulindeleke ukuba bavele kwiinkundla zamatyala ngoLwesibini eMthatha. Ndinkululeko Nyembizo, iindaba ze-SABC eMthatha. Abahlali bommandla waseManyelete eBushbuck Ridge kwiphondo laseMpumalanga bavakalise ungaxoli ngendlela umkomishoni wamabango omhlaba uphethe ngawo umba webango labo. Batyhola ngelithi imbuyekezo yabo irhuqinyawo. Uluntu lwale ngingqi luye labamba uqhankqalazo kwii-ofisi zomkomishoni wamabango omhlaba nezizinze mbombela. Uluntu lwase-Andover luthi lasuswa ngokunyanzeliswa ngurhulumente wengcinezelo ngonyaka ka-1980 kungemigudu wombutho wabahlali ojongene nokuthengiswa kwemihlaba apho laphumelela khona ibango labo. Nangona kunjalo abahlali bathi badiniwe kukucotha kwembuyekezo yabo. We want the government to pay the claims because they paid for half of the people, but most of the claimants were not paid. So we want the land commissioner to tell us what is going on, where is our money. We've been struggling with the issue of Andover. They don't want to give us our money which we claimed a while ago. Umbutho omela abahlali uthi sebaphelelwa lithemba kwikomishoni yamabango omhlaba. The reason why is that 100% we don't trust them. That is why we are here. And they have been signed the money, the document, because they have heard that we are on the way. Ikomishoni yamabango omhlaba nayo iziphendulele in the process of doing due diligence in terms of
the verification report, there were unintended consequences, which as an office now we have agreed on the final verification list, and we have signed the offer by the Regional Land Claims Commissioner. Abahlali bamnike insuku ezili14 umkomishoni wamabango omhlaba ukuba aphendule kwizinyanzeliso zabo. Amanye amaqela aphikisayo ayathandabuza ukuba eli lingashenxiswa kuluhlu lwamazwe aqwalisekileyo task force ngoSeptemba wonyaka ozayo ngokuqikelela komphathiswa wezimali umnumzana Enoch Godongwana. UMzantsi Afrika wafakwa koluluhlu lwe-FATF kunyaka FATF ngukhala wezezimali kwihlabathi ojoliswe ekuthibazeni ukugudisa ngemali nokuxhasa ngezezimali intshukumo zoburhorisi. Ukugqaliseka koMzantsi Afrika kwenza kube nzima ukuba ukwazi ukuboleka imali xa uyibolekiwe uhlawula inzala ephezulu. Lokhala wezezimali kwihlabathi i-FATF imimisele i-22 mawuyenze ukuze uguzulwe kolulu kwaye kuza kuthi kangoku eliselwe sisibhozo kuphela. Isebe lenxili yesizwe lithi umde lisikelwe wona ngoJanuwari wonyaka ozayo. We are speedily implementing the action plan agreed to by South Africa and the Financial Action Task Force. Government is working diligently and collaboratively to meet all of the deficiencies identified and believes that an exit from the grey listing can take place as early as the first period of 2025. This will be achieved. Whilst we have made progress, a serious shortcoming relates to improving the investigation and prosecution of serious and complex money laundering and terrorist financing activities cases. All the things we do in this country do not speak to us wanting to get off that list. And until we get off that list, we're not cropping up in any international investment destination for big-time investors. Impossible for South Africa to be removed from the so-called grey list within the next couple of months. There are a few things still outstanding. The most important part is that we need to convince the rest of the world that we are putting the necessary measures in place to make sure that terrorist funding will not happen through the South African financial system. Visa kudibana ngoFebruary kunyaka ozayo ukuthatha isigqibo sokuba eli sele liyiphumezile yo i-22 imimiselo elisikelwe yona kusinina. Inkokheli ye-Action SA umnumzana Herman Mashaba ngahlatshintsha isigqibo sakhe nanjengoko wayefunge ngelithi akasoze asebenzisane neqela le-ANC okukuze emva kokuba ukaMashaba evumile ukuba iqela lakhe le-Action SA lithe gqolo ukubamba ingxoxo kunye ne-ANC kwiphondo laseGauteng. ukaMashaba uthethe nejelo le-SABC ngethuba kuvula ipalamente ngolwesine. Kusenjalo umhlalutyi wezopolitiko uGqirha Levindo uthi akothusi oku nanjengoko esithi Action SA iziva ishiywe ngapha South Africa. Inkokheli ye-Action SA umnumzana Herman Mashaba udize ukuba iqela lakhe le-Action SA liyaqhubeka nokubamba ingxoxo kunye neqela le-ANC kwiphondo laseGauteng. I am really talking to the ANC to see how best we can stabilize the metros of Gauteng, because it's really very critical. Without Johannesburg working, South Africa cannot work. ukaMashaba uthi uzive enqatshiwe yi-DA eGauteng. DA has stuck a knife into Action SA on so many occasions. You can imagine, as Samkelo, I left my business, left my family, working with them to ensure that we can bring a better future for our country. Iphakathi kwamaqela ezopolitiko angabonisanga mdla kwaphela ekubeni inxalenye yorhulumente wobumbano nakwiqugula la kwelizibiza nge-Progressive Caucus nelizimisele uqinisekisa ukuba i-GNU ithatha uxanduva. Ngaphambili inkokheli ye-Action SA umnumzana Mashaba yavakalisa ukuba ayinakuzisebenzisane ne-ANC ngelithi eliqela lilawulayo linkone lurhwaphilizo. I must work with the ANC. Yeah. I'm saying no, there is no way it's going to happen. If a thing like that happens, I'd rather actually step aside. uGqirha Levindo uthi alothusi thelo le-Action SA lokuvula ingxoxo phakathi kwayo kunye ne-ANC. Still feel aggrieved by
DA, the IFP and other political parties for having joined the GNU, and for Action SA to still play a meaningful role in the South African body politic. The best for them, in my view, is that is why they've opened up the communication channels of the ANC. Kusenjalo kulindeleke ukuba iAction SA ibambe inkomfa kunye nonondaba ngomso itandalazisa izicwangciso zayo ngokoyamene neqela elilawulayo leANC. Kwalapha ezindabeni intatheli zeziko leSABC ziqaqambile kumsitho wamawonga isikuvile obanjelwe eMerrill's Arch eGauteng phezolo. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamngene kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC indaba zesixhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza ngenze njalo. Xa sihlabela mgama umongameli Cyril Ramaphosa utyikitye umthetho sihlomelo wengxowa-mali yomhlala phantsi iPension Funds Amendment Bill nehlahlela indlela abasebenzi ukuba bakwazi ukuthatha isixamali esithile kwimali yomhlala phantsi besasebenza. Lo mthetho umtsha uza kuqala emva kulonyaka. Lo mthetho ugunyazisa ukuba ingxowa-mali zomhlala phantsi zimilisele inguqu kumalunga azo ukuze akwazi ukufumana isixa esithile semali yabo. Ubuncinane umsebenzi angakwazi ukuthatha i-R2,000 ukuyokutsho kwi-R30,000 ubukhulu. Umfelandawonye wabasebenzi COSATU uthi le two-pot system iza kunceda abasebenzi abantyumpa-ntyumpeke ematyaleni ukucutha amatyala amancinci. Relief on 1 September and the relief going forward of a third of future savings won't be enough in all likelihood to settle large debts like like home loans, like car loans and so forth. It will basically be the equivalent in some check. That can be enough to settle expensive short-term debt, credit card debt, store loans, pay for car repairs, pay for medical bills, fix part of the house, pay for school fees. So it can be useful over time to begin to give relief to workers who are really struggling, and often it's a short-term debt which is the most expensive, often it's a short-term debt which simply pushes the workers over the edge and causes many workers to resign and to cash out everything. What's critical now that the President signed both. There's now legal certainty. Treasury will shortly promulgate the remaining act in the next few days. COSATU is having weekly discussions at NEDLEC with Treasury, with the pension funds to make sure we are ready for 1 September implementation. Ngoku masichaphule izimvo zabantu ngelinqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Bona le ndaba le izosilimaza i-two-pot system uma ngabe sesikhulile ngoba ngeke sihole imali yokukhehla mase sigugile. Yinto enhle kakhulu leyo abantu bake bacaphule kwimali zabo kuba abantu abaninzi basweleka bengafiki kwiminyaka yabo yento abapenshele. Mhle kakhulu lo mthetho usayinwe ngumongameli uzobanceda abantu abaninzi bawutsho bakwazi ukuyithatha le mali bakhe ngayo izindlu bathenge negusha. Imbi lento umuntu xa ithatha umhlala phansi abengena ukwanto ekhaya bangathi zange basebenza. Ndiyamzelana nale mthetho utyikityiweyo kuba abantu abanye bade batshona imali zabo engazifumenanga xa kukhwithiwe loba mabayibolekwe bayifumane bayivumelana naloo nto. Kakuhle umntaka Ramaphosa axolise abantu. Hayi ngumbono omhle kakhulu lowo, ingcono kakhulu xa idliwa ngabanikazi bayo kunoba ide ichatshazelwe lo. Basaphila ubomi bentshontsho abasenqwebe yayibizwa iKhekhude eMpuma Koloni. Abantu abadala kwilokishi Moses Mabhida bathi baphila ngoloyiko kulandela ukuhlaselwa ngokungenalusini kukamama uNontsokolo Jacobs ominyaka eyi-68 ubudala ekutyhola ukuba uhlaselwe ngummelwane wakhe kwiveki ephelileyo. Abantu abadala kule ngingqi bamemelela ubulungisa. Uluntu oluphila phansi koxinzelelo lolwaphulomthetho nobundlobongela obusekelezelwe kwisini, iinkonde neenkondekazi ezihlala kule lokishi yaseMoses Mabhida ziphila phansi koloyiko. Oneminyaka engama-68 uNontsokolo Jacobs uye wahlaselwa yindoda nengummelwane wakhe. Umama uJacobs uthi nangona eye wavula ityala namapolisa waze wabanjwa lo menzi uye wafumana olulandelayo. Ndithe xa ndijika ndisiza apha
nguye lo ondibetha ke sasiparipari kuzathi xana kwezi ndawo zasemqolo ngoku xa ndikhothela kaBhulu. Ukanti elinye ixhoba uNosikhumbuzo Sicwebu waphulukana nobomi bakhe ngethuba wagetyengwa ngomhlakulo sisiqandamathe sakhe ngo-April. Usapho lwakhe lusadandihlo. Ibhlungu kakhulu bhuti wam, ibhlungu kakhulu because laa mntana unabantwana, ushiye abantwana bathathu. Omnye umntana wakhe useKapa basebancinci too much. Uluntu lwaseMoses Mabhida luthi lufuna uncedo olumandla ngenzame zokuthintela oludlame. Ekumele ba uyamkhusela njengommelwane. But instead ukhethe umnxilisa ambethe ngepali amonzakalise. But thina siphakama ke ngokuhlala sithi asizokunyamezela lonto. Even ba kufuneka ba sambe ngomngcelele siphindele kaphaya enkundleni kaMantshi iza kuphinda veri. Ngokwengxelo esuka kwibhunga lezonyango loMzantsi Afrika, iphondo leMpuma Koloni linkqenkqeza phambili ngokwamanani obundlobongela olusekelezelwe kwisini. Kwindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndisenqweba. Isidima samajelo endaba sinqemene nesidima senkululeko okukuthethwe inhloko yesigqeba yeStandard Bank uLungisa Fuzile nobethetha kumawonga weSikuvile Awards eMelrose Arch kuManhleko eGauteng ngokuhlwa izolo. Iinkwenkwe zeziqaqamba ngokwahlukileyo kumajelo endaba kumacandelo amaphephandaba nakwezosasazo zihlangene eMelrose Arch eGauteng ukubhiyozela ugqweso ekubekeni isidima sobuntatheli emanqwanqweni. Lo gama ababandakanyekayo nabaxhasi benqwalile ngenhlaninge yengxoba kaxaka izijamelene necandelo lobuntatheli bavumelene ukuba elicandelo limele ukugcinwa ngentembeko ukukhusela inkuseleko yabemi. The work that we do is not just for us. It's for this country. It's for this democracy. And I think that's why we meet here under this theme of celebrating 30 years of media freedom. Journalism is more than just a profession. It is a powerful force that shapes our future. Elityeli lesithathu lamawonga eStandard Bank Sikuvile Awards lingenelwe ukusukela kweyomqungu kutsho ngoJanuwari walonyaka. Ngekambe bangaphaya kwamakhulu 500 abangeneleyo yaye kwande ngokumandla ukungenela kwabezendaba ngeelwimi zemveli nakubuntatheli bezophando. Ukanti abo bathe baphumelela kumacandelo ohlukileyo bakholelwa ukuba eneneni ekunyamezeleni ukhona umvuzo yaye ukusebenza nzima akulolise. We work so hard. Finding a story sometimes is not easy, and getting people to speak to sometimes is not easy, but we try and do these things, and yeah, it's very nice, I must say. I am about to retire as an old lady from the SABC at the end of July. So for me, this is a beautiful bookend to a career with the SABC that has been fulfilling and purposeful and filled with passion. Eli laseMzantsi Afrika linanyweba yokufinqa iminyaka engama-30 kulonyaka ka-2024 lathi laqhamla inkululeko yamajelo endaba. Kwenziwe izithembiso zokuba kugcinwe inkululeko nokungabi namkhethe kumajelo endaba ngaphandle kokutyeshela ukuzimela. Musuku wenzolo.